Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Liman Hoeri Munandar. Saya mahasiswa Teknik Elektro, Fakultas Sains dan Teknik Universitas Paletehan. Pada kesempatan kali ini, saya akan mempresentasikan alat saya atau alat praktik saya. Ini merupakan tugas mata kuliah Sistem Microcontroller. Langsung saja saya akan mendemokan alatnya. Maaf, ini prototipenya. Ini merupakan sebuah alat yang saya namakan Smart Power Outlet dan monitoring berbasis IoT dengan non-MCU ESP8266, di mana ini merupakan terminal listrik pintar. Keempat outlet ini sebenarnya bukan satu ya, saya sudah modifikasi di dalamnya. Jadinya masing-masing ini individual. Kita bisa on off kan lewat HP satu persatu, dan juga monitoring peralatan yang terpasang, yang terkoneksi ke terminal ini. Monitoring sendiri berisi tentang voltasenya berapa, terus ampernya berapa, serta daya yang dikonsumsinya berapa. Langsung saja saya demokan alatnya agar teman-teman tahu prinsip kerjanya. Nah, seperti ini. Ini prototipe ya. Maaf berantakan. Yang ini namanya modul relay. Saya pakai yang 4 channel karena kebetulan saya juga menggunakannya yang 4 outlet. Lalu yang kedua ini ada ESP8266-nya. Ini sebagai kontrolnya, dan yang ini modul PZM 044T yang V3. Ini merupakan sensor tegangan, arus, daya, dan energi. Jadi sebenarnya si outlet ini bukan satu kesatuan ya, saya di dalamnya sudah dimodif. Jadi lempengan tembaganya saya potong, jadi masing-masing dari ini sudah individual. Saya langsung saja demokan. Jadi seperti ini tampilan di Blink, di aplikasi Blink. Yang sebelumnya sudah saya atur dulu ya, si tombol-tombolnya. Di sini ada lampu di outlet yang ketiga. Lalu ini ada kipas anginnya ada di atas. Itu dia. Pertama saya akan menghidupkan lampunya. Nah, lampu hidup. Di sini on. Lalu daya terbacanya 8 watt. 7,9 watt. Karena kebetulan ini lampu yang 8 watt. Jadi tidak murni 8 watt ya. Terus tegangan yang terbaca 212 volt. Dan kWh-nya 0,03 kWh. Ampernya sangat kecil di sini 0,51. Lalu kita akan hidupkan yang outlet yang nomor 2 yang saya koneksikan ke kipas. Nah, kipasnya menyala. Dan ini tegangannya dayanya naik menjadi 23 watt. Jadi si sensor arus itu membacanya di sini. Ini merupakan lilitan dan ini adalah sensor arus. Jadi keempat relay ini si arusnya saya ambil yang kabel utamanya. Jadi semua yang terkoneksi dengan relay yang ini akan terukur. Wiring diagramnya saya akan tampilkan berikut wiring diagramnya.
Baik, selanjutnya kita matikan. Pertama yang switch nomor 3, lihat mati, tegangan langsung tegangan tetap, dayanya langsung turun menjadi 15 watt. Ini hanya kipas saja yang hidup. Lalu saya matikan yang kipas. Nah, dia akan dayanya akan ke 00. Untuk programnya sendiri, program wiring dan wiring diagram serta flowchart-nya ada di kolom deskripsi, kalian bisa download. Nah, teman-teman, jadi seperti itu demo produk dari saya. Ini mudah-mudahan bisa menjadi sarana pembelajaran untuk teman-teman semua. Terima kasih banyak telah menonton video saya. Bila ada yang kurang jelas, saya sertakan di kolom deskripsi apa saja yang diperlukan dalam pembuatan alat ini, mulai dari program maupun bahan-bahannya. Tinggal di-download saja langsung di kolom deskripsi. Sekian dari saya, mohon maaf apabila banyak kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.